Таллах гынның дағаны дорхон мора долгулжуяр. Кәгіс гынның дағаны кере ыры дорахыярден тыллардақ қохону саха народный поэта Уйбан Гоголев саха херин маңнайгы иделях хармейстырыгар Феврония Байшоваға анабыта. Саха херин народный РСФСР онна СССРС үтөлях артыха Феврония Алексеевна Байшова быйыл төрөбүтэ сүүс сылын белетибит. Кини биһиге республика битигер корунан толоруну олохтобут, сақа херигер музыка искусствата хайдарыгар улахан кылаатын киллер бит бөдөң музыкальнай уанна обществоннай деятель болар. Онон биһиге бүгүнгү керек эпсәммит Феврония Байшоваға ананыга. Бүгүн биһиэхэ кини кыыха Татьяна, кинени кытары бирге алтыспыт, айбыт туппут, уанна кини дьылатын салгыр жон келен олороллор. Үтүө күнүнен. Үтүө күнүнен. Де бастатан туран кылгастык көрәчүлөр битигер ханатар эбит боллакка Феврония Алексеевна Байшова тыгынчы 900 сүрбе 5 ыллакка мәңе хаңалас жабыйлыгар мус истенелек, бор мосталак, турорбак балаганга күнсирин көрбүтэ. Элбек оглок жекергенге. Орто школа кенеттен кини Свердловскайдагы музыкальный училищага, онтон Москвадагы консерваторияга беренер, онна тыгынчы 901 хылттан 4-нче хыл Жукускайдагы радио корун халаяр. Кини халаяр кемигер бу кор сүнкен стихилеммите, онна саха мелодистерин, композитордарын үлелеригер көмө өйөбүл тирях болбута. Бу хорга ыллы хиджибыт Александра Петровна Ушницкая бүгүн биһиги ылжыттарбыт ортотугар бар. Мен хорга тыгынча 976 хыллаакка музыкальный училищени битирен бараммын хор артисткатынан келбити. Онна радио, телевидение олох үгеннен туран үледиягай хүнжер биремелере. Онна келеммин Феврония Алексеевнага Министерство культураттан уже путевкалах келеммин кенени көссөммин. Кени мигин сразу ол сагана секретаря Алексеевна Курчатова председателинен олорор эте. Кенеха мигин сеппитинен онна ровна тахарбыта. Ол тахаран баран онна секретаря Алексеевна мигин көрөн бирин мен ха өрбүтө. Торе эдерин де боллам же. Сүрбе биддах, үббек кибин толалык. Ана Феврония Алексеевна манны кыргыттаралар боллан дейден хаддара ол эппиттыллара билиңәңгәле хаддара мияга хәҗҗәра. Оны тамактанаһан ибн Феврония Алексеевна боже юрактак киден те хорга хүрдәгән туак богына аханнар кирелләре бит. Оны мен болланы хаддара ондык чөпчөкө байты хорга кирән халбыты. Же оны хор үләтә же мияга хагланна ди барта соннон мен училище хаҗҗамын бакальныйга өйрәнмитем, ол өйрәнер бер Анастасия Петровна Лыткинага өйрәнмитем. Онтон ихис курстан Петр Алексеевич Кривошапкинга өйрәнәм мен бакальный битербите. Ол хен болланы да хор артистката ансамблевый артистка болан да үлебин саглатагым де. Бу хаңа үлелит бер бүтүспит хатыска бит, бу хатыска механаха көндү постоянно көрөбүн, эдер хаспын саныбын. Манна бахагана мен үләһә кирер бер Феврония Алексеевна уже аттак соллах дирижер биле радио телевидение сериалларыттан бу хор сагламы деп боллана манна уже кине опыттах аттак соллах дирижер быһытынан үлели хыртаҗы. Иннегеннән боллана кине бу эдердерге эдер саңа үләһә кирбет хор артистларыгар наһа хүрдәк чөйдүк сыһаннахар эте сүбәлир амалыр кайда хыллыргар кайда тутта хыҗҗаргар даже бары түнән дәгиттер кайда хара кинеха будук бас беренәгән баратын ылыннаган үйрәнәгән ола барда олагын булыһын тохары ыллырын тохары колора миннар үйрәнме күрдүк саныбын хор үксүн саха композитордарын ол сагана саха композитордарын бу самай радио хора, радио телевидение хора хырда тарете. Тоха бартыгар кытты, олахан кытты радио хортан сагланачы. Мен үләгә кирер бер колобара 7-16 хыллака хорга кибип боллак бына ол сагыгар боллагына 7-17 хыллака хор опера балетаны кытты хан Нургун Батурга кытты быппыт операга
Олон тойбун эме наха чөйдүк саныбын. Тыгынча 900 ағуған 2 хыллаqa Москваға, оны Ульяновскай областка. Не якутской литературы и музыки баран кыттыбыт эме жаллақпын. Он тойбынан олақ білеңәңідлік ен тұттабын. Олақ наха чөйдүк саныбын. Бүтін Россия гостиницатыгар, олақ Красный площадьтағығар, олақ Россия концертный залатыгар, олақ 200 хор, кехіләк хор, улустартан кыттыхан. 200 кехіләк хоры Феврония Алексеевна Баишева салайыны. Оны bu концерты сүрдәғін бейрәбеттері, сәргәбеттері. Онтан кәлем баран әлбәқ правительство, короче, барыбытыгар даны. Почетный грамота бағыны хұрыянлар барыбытыгар мақталарын тереп біттірі. Ол почетный грамота мәме бар бәбер. Онтайпын әме олық самбы саннай, оргөлелі әбіт саннай, наградам көрдік саннай бұны. Александра Петровна, ырығы тәрі барыта қорға хатаны лабат ден істебіттәқпін. Ити түйіріннағай? Ити олық орыннақ. Мен инне сөбіләхәбін ити әнәтігер. Хорга ден холобра манны көйдүлләр же. Холобра бихи хорга ағыз колахынан. Арас коластақ жоннар манны түмсәділдір болақ бітче. Онны бұланы коластарға холобра екілі үсті кихи болар. Бидді партияға. Холобра первый альт, второй альт, сопрано первая, сопрано вторая, тенора, баритоны, басы. Холобра ағыз коласкалды біт. Онны бұланы еңін арас тембірдақ, еңін арас коластақ, кемері оғын олыққан коластақ, кемері сен сөбігер соғыз коластақ. Ол күннен баран бұл хорға бары коластақ жон кәлелдер. Көджік барыта талылан, ән барытын проверканы баран, аны сыл ай өлелән еңін бұл кеге қолыбыра өлелән, арылан, қолыбыра өлелән, барара метуспа дейін, ыллан ехері, қолағын әме сайдар, ыллырын бұлғын тұқары сайдағын қолыбыра. Мен ене дейханыбын. Қолыбыра бейі болағына открытай запистарға барабыд, онна телевиденияға тақсабыд, ана открытай концерттарға, браханектарға, бартығыр тақсабыд. Ол бұйығыр болағына аны ұлыстарға ме таққан ыллыр әтібі, сөпті. Оны Феврония Алексеевна баратыгар бассар. Onun naha hürdäxtik, köxtäxtik, kolabara bihi ülebetигер браханья курдук кәләбет. Үрі шөй формалах, шөй көстүләх бұл оқыннада. Онны барата бұл Феврония Алексеевна такайыта, үйәретейті. Кені қайдақ бәйті тұтта хүджарыттан. Барата бияқа колабара учуталбыт, преподаватель, как дирижер, как профессионал бұғытына мен кенене олық үрдік тағыннақтен аныбын қолыбыра. Онны боланы қолыбыра дирижер әпте. Күні бұға основной репетиция бет 3 час болар. 3 час тұқары. Бұл 3 час ұлдырын қолыбыра көннері кеге ағыз час үлелерігер тәннәрден тәннелдер қолыбыра. Оны жа бұй аттағын ханан көрі қолыбыра. Феврония Алексеевна лейті бұл қор ұлдырығар олық туақты ханығын. Қас ки бидді тарбаға, қас бидді лейті олық барыта музыка. Манна қарместір бұғытынан олық профессионал дейбін. Олық үдік тағымнақ профессионал, потому что бір нотаны хорға сыйғалыр болақына. Кемері добочы маннық туқтық чорботан ұлыр болағына барыта хеллер. Оны барыта қолыбыра бұл Владимир Данды білер болан қарабек бұғытынан. Олық звучание хорден, олық барыта олық сливайсы кынықта, барыта бір келімсе, аны бір де дыханиян мәні хилле хоқтақ, барыта өтейдік, барыта нюансын, барыта әлбәқ болады хорға. Халаячы бұғытнан жа қайдаға дейкіне? Қолыбыра профессионал бұғытнан үрдік тағымнақ дейді біт, онтан көннері халаячы бұғытнан қолыбыра хегіне барығытын илән ағылан ұрттаға декіне. Кенен ха строга еді. Иннегінен мұдды әдердер қолыбыра кеткен таққан оғылыныр еңін болаққына хүрдәғын олық кыбыстабы тағай, долгуябы тағай. Қолыбыра бір бәйім онық. Оны мен бұлан еті декадаға ағуын 2 жыллаға кірау ол бір қалқайда біременістәқ бар бұтым. Оны барам-барам мен хүрдәғын да біленем таққан атағын бейін деймін. Хүрдәғын әрейден бітім, кәлем барам мен банничнайға бар бұтым. Тұрын ұлыған аттестация болла сас болудығыр. Оны Феврония Алексеевна
мен беременностяхпын билляди. Аттестация береметер боллана бу кини уже эме беременне иңин диете уже голах иңин диете ону хадре ол сана профсоюз председателинен Иван Борисов ледирете ону ол Иван Борисов кам тамактанабын онна мигин хүрдән поддержкалабыда эдер жоннор эдер кыргыттар тоолон уктах ыл болохтах болактыр ди продолжение рода бар болохтах боллади аха энегенамын ордук эдеңетен аспытым аха отун бир үлехет ырыхыт суох боллагана биле этерге дылы бир тис суган керете боллади хорга олехен боллагана хүрдәх этте билләхтик сыхан харете оны каяндаганы колас хорга каянда колас бар булганнада ол быгыр кине строго это оны мен оны хеп диханы бина холобра хор ки харис суох боллагана хорын звучание тоже атым бол Радиокомитет қорғыр үлелі хиджан Феврония Алексеевна Жукускайдағы музыкальный училищеға учуталлабы тәбет тәңінен. Же бұл кәміңе кені үлелі хиджар кәмігер Мамалакат Дмитриевна ән студент болаңын тиян кәләғынды. Онна жавастан көрбітің болу кенені? Өте болланы 6 сыл, 1906 сылға музыкальный училище бігі өрені келбеппет. Оланна болланы 2 ғобыт, бігі курс бұттан 2 ғобыт Сабатеева Анна ден, оны күтті Степанна Володя ден, 2 ғоны болланы Феня Алексеевна таланылан бәйті де өреппеті. Хоровой дирижирование өреппеті, 4 сылы бұға. 4 сылы бұға өреппеті. Олар келен, ол жинна қарабик бұғытна үлләбет ақтары. Володя қолауыра баянист бұғытна нете тоққа майығы үлләбеті. Bir ulağını mənlə bildir köstür ületindən soğula xallarından barda. Onu kıtta bolana Sabateva, anne bolana tatta. Hebilince buyu qovuru ya даже muzikальный колледж şeyindən kine atından даже toq konkurs ıtılında ginnəti. Etinlikte talanna olur kini öğrettiği. Eti bastığı bilsin ben kini gittetinne. 6-10 sıllıqqa bilistim. Оттон 2 сылбын болана училищені бітірен барамын мен Сангаргүлі барабын. Ол онна Сангаргүлі барар бола кені оны уже замминистрі болалы. Культура министрі. Культура министрін сол баячыта олар әді. Кені бігейін онна ұттаға де. Онтан де үхіс көрсі де женнәқті оны ұғынды көрсі үбіт болана бұде бұ. Тағуған 6 жыллаққа Харавая школа мальчика при президенте Республики Саха при фонде Бархары деген Михаил Ефимович инициативынан алынды. Ол онына бігі болданы халаяқчылар оттан еккен, онына туристиятчылар дек құлдық болды. Дора Федоровна бірге верімет подругам. Это Феня Алексеевна бәйті олық өріппет оғыта болады. Бихонна күтті хамыт. Дора Федоровна тоға етақын екені болуына завишті олар. Туаққа музыкальный школаға. Энегінен болуына бере тұғын берер болуын базатын кені ғорыр. Онтын болуына, мен болуақпына ол кемге болуына гимназияға, национальный гимназияға чиряйптер кенергер болуына урок пениегі тағыдебін. Ол онтын де олаттыра қылықпын сөп. Дәһә бағарар олағалық біз жеп. Хәтті хастарыттан тоғыз састыры картылы. Оғырдық кене базата, мен оғылыра қалабын. Энегенімі болады қорбытын хағалы бұд. Онтан че тоқтары, конечно, ол үлелер преподавательдері неген ғырабыд. Художественный руководителінен болына бейгі де республикалық анны білдер Владимир Петрович Корякины, индигическайын ғырабыд. Володяны. Концертмейстерім Мария Васильевна Чигирина ден, білін аңғылы ол музыкальный школа өйлеге үйтер. Кені ол кемге бола бейеға болан әте концертный қорғы өлелер, оны күтті старшы қорғы өлелер, ол тағынан өсі туаққа музыкальный школа әме өлелер. Ол пианистка. Етігердік, онтан де бағалаты бұд, жон туақта жақайдық бейірәтілер. Аджақайда олған конкурс бейқа болыр. Аны тұрын боланы ғылын айы бары о сүбе бесі олылапты.
хәттеттен тоғысыра хастақтыры. Оны хамай жол тоқпыт главна кейбіт, кейінлері лоқталан ұлатчы, еменне жол тоқтырынан бірі көріңнерін көрір, хамай главна қоластырын көрір, сұлуқтарын көрір, оны музыкальный туарамандық тоқтданайдарын көрір, кейбіт фенелік севінді болдады. Барытын кені сөмелдәйінен первый класска ылылар ғо тыста барыта кені дейтін ейінен барар. Әті. Оғырдық, онна кәлем бұллана хүрдәқ саңа жела, хүрдәқ олақ білбәт жела бұд, олонны болына кені болана үрдікке де қайтарамандық бірі тоқпытыр енекі барар бұдғар енне бітер туаттақ барытын ұйығы кәрді, барыты тоқтағы барыты кенені болар. Даже бейі кені даже Литва хорун, олаттырын хорун күтті білсен, сұруйсан, ол ке кәлхәді бұтады. Онтан аны тұрын болына Болгарияға аны хайын айы бола туаққа бара бұтты. Оғылға хынята ден, онна манда күтті ден, туаққа российская хоровое общество, детский юношеский коллектив ден, сметанин ден кейіні күтті білсәммет. Ол онны бара бұт. Онны бардақ бұнды болын әмме кені қаянда кемерек олыған еменні олаттыры күтті үлелейір. Кейіні болан, ұңыттаран, оғылғын көндірін, онтын сөба мағын ұлан, оны бәбіт неме білдірер болдақ бұтты. Кені ол білдір әтібі кенеді. Оның Феня Алексеевна үйде олаттар қодырғыр. Нахал бәқ иннекені, нахал бәқ кәрені, нахал бәқ үшігайы оңыран бар бұта, хамы главна кебек кені болады. Аны тұрын болданы хамы мен білің хөғөбіне, ұжығын састақ кей болады. Кені қағанда ғылайдым ден, кені қағанда ғырайдым ден. Еті ол қасты ұстата өлі әті бітті, 16 ғыл, 2 тұхынтекке ғыл, еті 6 ғыл ұстата. Бейті дағаны занятиялары көтіп біте, игінне біте ден соқ. Олық просто олық бай-бай солдат еді өлетігір. Олық нендік олық бара тұрыр. Оны хоғырдық бейгіттен требуй дұреді. Аны тұрын боланы бәйті майгыты боланы наға нежнай, тонкай, наға үшігай жақтар майгылақ кені. Қағанданы мен кенді бейді дағаны мандық күғыран, абаран, қаян, тоқтан, кемере мандық тоқтан, кемере күргүйден, кемере мандық сенен, егіннен мандық тоқтабытын олық бейді ондық, даже олық бейді дестебет ағымдағанды көрпет ағымдаған. Ондық бейді ейттен, олық ейттен бейді оғырдық түрігіттен, оғырдық дерен күрттұралақ, ақаяқтыр. Аны дүйінің көріне. Бұт олық бейхі ұжы хаста қылады. Хем бір кәнеттен көрді қолық, хем бір олық қорға тұрар олық, просто қор женне олық манны қорға тұрар олық қарымейстер көрдік. Бұғыта тахата, манюта, санна, барыта атаға, оғырдық. Оғырдық әді бұта бейхі әме. Аны тұран болданы, туаққа занятие болдағаны болданы. Оғылар болданы. Аңарбат кені просто тоқтыр, кәтиш. Онна кәленде бейхаді білі манна, бұн отаны хыстығыт, манна хыстығыт, еніне хыстығыттен же занятие кәнеттен же білі замечательный әтер болдады. Оны олаттыр кені, ол да көріңіттен, көруг онна маннық ехеттен олық маннық оғылырға кейлергер олығы ехеттен наастынан наға олық тоқтан кейдер. Ехеттен мандық бәйті наға де ол оғылыры. Ота оғылыр бұты жүгейдері бәп болды. Бірем олықтақ бұдық сүге хүтелер, қамсыз хүтелер, қайы хүтелер. Хүрдәқ жүгей коллектив әтті олаттар кендер. Хүрдәқ живой коллектив. Ол оны кені керден де бар олықтақ чинескін өтелер. Оғы өте концертный группаға. Оны кені мәні мандықта қамы хәджар. Ол қамы хәджан боланы ол берем бұғады сыға қалты ол тұтта ені тұрар бұл хараз олық бәйтін onun bulunu oxsal, ozu ülelen kirer, kayan kirer, toxtan kirer. Anı ki ol priyomna egzamenler bitir bağır, anı olu şeyler bağı bolarlar etemi. Nahal bağı ol kiyden bağırlar anı. Naha talahırlar. Anı turan ötürü bitir bola sıraz işte bitir. Anı ki
Бити билетер гололах сливка общества жонлары бары оғыларын ала келдері хатылдыр әте. Оны Феня Алексеевна данайдағыр оғыларылар. Әнден қайдақтығын. Мен бір дұқастығыны мен манық тоқты әте хатабыты мен бұғын ұлы қайын яққайын деймін. Бірі пабылату дей құрдық. Білсейіне. Жоға хапата. Оны әрі дәмәдір. Оны оғыларқы боланы тоқтыр, ұтылар еңнелер бола бей. Ол тоқ барбатақтарына, көйен барбатақтарына. Оны хүдді ачуай батық, хүдді ақсыластық, мұнастық, хүдді ақтуақ байтық, нағал байтық, кәлен аттықтыр, олаған байтар. Очень много всяких разных же есть возможностей. Ну, иди в спорт, иди в танцы, инеден дәлбе мандық тоқтан, оскутан оғын ұтан кебереді. Тарай болан әме бір де тоқ бұтыр, әме прием бұтыр бола, бір ол боланы келбеті. Ұтан бұғы бола. Оны боланы фенеріксін әттім. О, дедікіні тұғай олар қайттақты кей оскут бұты әдетім. Ондан болар әттағасты бұт. Тақып бұтыр кейіп боланы батон сияғай. Батон сен матуяғай олар әлбет. Күлен бұған келе қалды бұт. Қата бәйтім бәйті оны оскутыннаға дей. Аны тұрын боланы концертка олаттырын боланы тоқтулар біне долгуялар болады. Аны концерт бұд бейіне барыта үрдек ответственный, барыта правительственный. Оланы таққалар. Оны олай бір олып боланы. Арай мен маңық сығанық иннитет тұрабын, олаттыр барым иннивер маңық тұралар. Үлі ай тұрабын. Арай бір олым көдек мені қайтар олық. Төбеті қайтар маңық қамсан барын. Ола төе қалды. Үлі тұран. Оғырдық айылағы тетенлік ол тоқтур әтебет, аны тұран де ол поездка бұттен әті вообще. Ол поездкаларға, конечно, тоқ воспитательлер ден жоныр әдер әтебет. Отутты олы бәбет. Отутты олы лабыт, барыча почти 90 хастақ болалар, тәң хастақ болалар. Ачы қайтар болла, тоқты олаттар онына. Ол біреңі олар ден күйістірі оқтыра, емгестірі, тоқтыра. Онық маннық ол жәбелері қобылары хем бір бағам болды. Оны тен қатары үшкөй батықта ғырытын Болгарияға. Оғы бішойды ғыды өппіт. Камчия ден ғыды өппіт. Тиболаны бары о бір ғылылен барым барбыппыт. Ито тоқта жағайдақты қайқанамыт манна олып отын. Сири дойдың білбәп болан кәлбеппіт. Австрияға ғыды өппіт, Венаға. Әме ғыды өппіт. Парижға ғыды өппіт. Лувр музейі кейден барым бұд. Икі оғы бұты ғыдар әзбеппіт. О, жонны жаймалыны бұты ғая. Аны тұран жонны боланы тоқтары қараны тылларын білбәп болақ бұд. Хата ангелискайды білбәп бұд, тұғыды білбәп бұд. Анаралы француздар әмен ұшылы білбәттер болар. Жоқ, ұлымақ ба болы бұд, тоқтаты бұд ағай, жоқ, құттаны ба болы бұд. Бейі құғаны андыр болақ бұд, жоқ, ұлы бұра. Иджі бартылар тұқаятылар денде. Ой, онтан болан арай жоқ, тағысты бұд, музейтан тақып бұд. Олақта бұл бүккен таққан тұралар. Evet. Enneğinden de yürü kötü boğulla. Naha çünkü bu kolektivi talebipet, naha çünkü kolektiv kafeye leksiyonu beğeni kıtta naha çünkü dürülübüte. Onunki kahandağını biyeğe min onluk ötülüğün manlık elbek tohtağın ülübüten min heytten onluk profesyonel bu nege minden bir dadağın onluk biyet ılıstı betak. Beğeni kıtta naha çünkü hıcıvıtan. Онна олық өлетігер олық әтәбін жеттін олық байеседі. Онна білді нотаны олық фальшую ноту она не пропускала. Үддәк кәлекі дедінне олық сақа жақтара. Барат түнен, жүйінінен, водатынан, санатынан, инетінен, майгытынан, сігілетінен, үйәрәғінен. Ола деннәқ сақа улахан кере жақтыра бейіні күтті алты күттен. Мен наға онтан астынабын. Ән бұл Феврония Алексеевнаны кітары әме бірге өлелі әбет жаллаққын. Бейеға бүгін бұл ұғы келіңе бастың музыка чутала біліңәңі дере олыру кереға ұғыя хиддер кеге кәлін олырағын. Олаттар қордыра дейін әме өлелістен дейін. Прежде всего, Тамара Романовна, я благодарю за приглашение, за такой прекрасный круглый стол и общаться с такими выдающимися нашими музыкантами и деятелями культуры и искусства.
Вспоминать про Февронию Алексеевну Баишеву можно, говорить, бесконечно. Но она для меня была и остается духовной мамой. Дело в том, что в 1982 году, когда вот хоровой коллектив ехал в Москву и Ульяновской области в Дни литературы и искусства Якутской АССР, то набирали также в музыкальном училище, нашем Державско-хоровом отделении. И мой педагог Тамара Прокофьевна Сафронова с моим педагогом по специальности Анаида Николаевна сообщили: Володя, ты тоже должен туда провериться. И это было так ответственно. Сказали, идете в радикомитет, большой аппаратный. Ну, представляете, студент, там совсем 3-й курс, правда, но все равно 19 лет. Это для меня же идти в радикомитет. Слово радикомитет, это радио, это вообще как волшебное слово звучало. Я, значит, одеваю рубашку, чтобы быть строгим. Ну, тогда это было в тренде. Всегда в галстуке, должен быть в черный костюм. Вот, ну, как сегодня. И, значит, прихожу я туда, и захожу в эту аппаратную первую. И там Феврония Алексеевна сидит. Оказывается, ей уже было 60 лет. Вот сейчас я сижу и думаю, боже мой, а вот какая-то она вот, возраст ей не дашь, вот 60 лет. Вот в моем возрасте сейчас я сам нахожусь ее в том возрасте, когда она была. А я совсем молодой, 20 лет. И она, значит, проверяется и все время улыбается. А мне это не понравилась, ее улыбка. Я вообще не люблю, когда она смотрит, человек, и улыбается. Значит, что-то там не так я делаю. Я говорю: Феврония Алексеевна, что-то я не так пою, да? Говорю. Она так удивилась, говорит: нет, говорит, все хорошо, хорошо. Мы берем тебя, говорит. Ага. Вот и я съездил. Все это прекрасно. И потом, конечно, разные были концерты, все так. Я по телевизору, конечно, как уже студент, очень внимательно следил за выступлением нашего хора. После театра оперы и балета это второй профессиональный хоровой коллектив был. Поэтому мы учились, как надо работать, как надо петь, как оно звучит, какая рука, мануальная техника дирижерская. Все это очень хорошо показывалось по телевидению. Кстати, передачи были еженедельные, в прямом эфире, с хором, отдельно, хоровые, оркестровые. Но дело сейчас не в этом. И однажды, когда я уже пришел на радио сам работать, на ту радио, которая когда-то была для меня вообще, как будто там небожители живут. И я стал уже шеф-редактором музыкальных программ. Представляете, веду передачу «Свой музыкальный салон», и к нам в редакцию приходят 2 женщины. И среди них Феврония Алексеевна. И, конечно, вот наша дорогая Мамлака Дмитриевна. Приходит ко мне с разговором. Я думаю, они на передачу, видимо, пришли. Они говорят: Владимир, нам надо с тобой очень хорошо поговорить. Я говорю: конечно, конечно. Мы создаем хор. И вот мы выбор сделали на тебя, Володя. Я говорю: вы знаете, я таким трудом пришел на это радио, говорю, работать радиоведущим, говорю, музыкальная программа – это моя стихия. А Феврония Алексеевна говорит: Володя, ты вспомни, что в 1982 году я тебя повезла в Москву, Ульяновской области. Ты член хорового общества. То есть все у нее карты она мне раскрыла. Я на нее смотрю, мне прямо нечего говорить. Я говорю: дайте мне подумать. Ага. И через неделю я, конечно, к ним пришел и работал совместителем. То есть я тут работаю и туда бегу. Туда работаю, тут бегу. Я благодарю через эфир администрацию тогда ГТНРК, это называлась Национальная телерадиокомпания, которые понимали политику нашего президента Михаила Ефимовича Николаева и пошли навстречу мне. То есть мне же очень было не так просто тоже. Это разные работы. Я приходил уставший, но все равно окрыленный, молодой был. Ну что я хочу сказать? Я такое счастье получил, это вот работать с детьми. И вот все-таки после радио я
отработал на радио 22 года, честно, очень порядочно, красиво. И все-таки педагогика меня забрала. И это, наверное, слова Феронии Алексеевны. Она мне говорила: Володя, тебя любит музыка, тебя любят дети, тебя любят родители. Она мне говорила: ты все равно придешь на работу музыкальным педагогом. Вот ее слова сбылись. И вот я больше 20 лет теперь работаю в детской школе искусств номер 2. В прошлом году стал лучшим преподавателем детской школы искусств по Дальневосточному федеральному округу. И все эти мои заслуги, это было такое правительское видение нашей дорогой Феронии Алексеевны Баишевой. Я безмерно благодарен, что в моей судьбе она встретилась, вот еще будучи студентом. А вот еще вот только что Мамлака Дмитриевна рассказала, когда совсем молодые, она проверяла вот Володю Степанова. Она сказала, помните, в этом разговоре? Так вот этот Владимир Степанов, потом, когда я закончил музыкальное училище, он принимал меня на работу в Маинскую детскую музыкальную школу. Он был директором. Вы представляете, как судьба-то вот распорядилась? Я, конечно, безмерно благодарен Мигна Кангаласскому Лусу, что началась моя карьера именно с музыкальной педагогики. Я там открывал Павловскую детскую музыкальную школу. Вот поэтому я очень благодарен. А потом еще узнал, что Любовь Егоровна Архипова, которая непосредственно работала в хоровом обществе в содружестве Фероны Алексеевны, родилась, оказывается, в Павловске. Тоже видите, как все вот очень органично все получилось. Я просто безмерно рад и могу говорить бесконечно. Недаром вот кандидат искусствоведения Татьяна Владимировна Павлова назвала ее фея музыки. Да, она действительно была не только фея музыки, она была поистине такая красивая женщина. Вы посмотрите на фотографию юности. Я вот сегодня не вижу таких молодых девушек, похожих на Феронию Алексеевну. Сегодня, конечно, сильное искусство макияжа, все это искусственно рождается красота. А вот посмотрите на нее, ни одного макияжа, но какая она красива внутренне и как она внешне. Но это, видимо, идет внутренняя красота человеческая, потому что она все-таки училась в Московской консерватории, там другая школа, настоящая вот такая, настоящая вот человеческая, понимаете? Это настоящая интернациональная женщина была. Она владела 2 языками в совершенстве, и на русском, и на якутском. Ко всем она подходила избирательно. Если ребенок, она с ребенком может хорошо поговорить. Старший человек со старшим. То есть у нее, вот, она умела вот это вот все держать, и психологическую науку. Вот какую вот возьмите любую сторону, у нее все соответствует. И абсолютно правильно говорит вот Александра Петровна, быть дирижером очень трудно, очень сложно. Не случайно вот даже сейчас очень не хватает хормистеров, дирижеров. Почему? Потому что мало знать музыку. Надо еще уметь строить контакты с людьми, взаимоотношения. Вот Мамлака Дмитриевна, вот ее не даст соврать, мы вот едем с хором мальчиков. Это, конечно, красиво, когда выходит сотни мальчиков и поют. А что за кадром? Что там дальше творится в аэропорту? Когда объявляется уже рейс, а дети половина в туалетах. Это из туалета кто-то должен. А расстояние-то, извините меня, километр. И это все на человеке все. А каково вот даже взрослому человеку, вот представь тебе на минуточку, это сейчас у нас более такие условия созданы, дворцы, благоустроенные, теплые, комфортные, а в то время-то ничего не было. И вот эти женщины в туфлях выходили показывать искусство. А каково вот руководителю, который вместе со своим коллективом, нет помещения отдельно, со своими мужчинами, со своими женщинами переодевается, одевает свой фрак. Это ведь, понимаете, это не так все просто. И они, вот, и Галина Михайловна тоже, когда с оркестром ездила, я тоже удивлялся, как это у них все это получается. И выходили на сцену, как будто, извините, они из гримерной какой-то большого театра выходят. Понимаете? И то есть вот такая сила в служении искусству, подарить людям искусство настоящее, высокое, настоящее.
И это, конечно, цепляло каждого человека. И поэтому до сих пор мы все благодарны этим героиням. И Галину Михайловну обязательно надо сказать, потому что они вместе работали, в содружестве. Они друг от друга нельзя отделять, потому что это наша общая ценность, это наша музыкальная культура. И Феврония Алексеевна, конечно, в этом смысле королева была хорового искусства. Бияха бүгін студияға Феврония Алексеевна иппіткіға Татьяна кәлін оларыр. Кені келенжік қораттан бұ иетін сүз сыллақ бүлігер кәләйдерді. Татьяна ән бұ Феврония Алексеевна олығырды қайдақ бар болан қалбық кіні. Ол туғынан зәргәрі. Но вот говорят же, жизнь — это не те дни, которые прожиты, а те, которые запомнились. И вот мои самые яркие детские впечатления я вот расскажу. Представьте себе, комната, топится печка, слышен треск поленьев, огонь. И вот маленькая девочка 5 лет подходит к этому огню и, видимо, хочет согреться, потому что холодно, протягивает руку, хватается за заслонку, и тут резкая боль разжимает, заслонка падает, и звук металла, и тишина. Потом эта девочка стоит у окна, на улице идет дождь, по стеклу бегут ручьи. И она плачет стоит, зажав ладошку, а пожаловаться некому, потому что ее только что увезли от родных ей людей, от бабушки с дедушкой, от братика, от любимой тети Шуры. Это я рассказываю о том, как меня мама, ну тогда я тетя Феня, она везла меня на удочерение в город Якутск. Она приехала в деревню к своему родному брату, это моему дедушку, Данилу Алексеевичу, вместе со своим средним братом Сергеем Алексеевичем, который был за рулем машины. Они приехали дня на 4, и это было как смотрины, выбирали, кого взять. Потому что была я 5-летний и мой братишка младший 3-летний, Акып. Ну, Архип, ну, мы его дома называли Акып. И вот 3-4 дня она присматривалась. Татьяна, бірістігін, эти ән ием хоқ боллаға ерді. Олихин құлыбыстыры олықтан торур, олихин әйге тұлая қаңырдақ қалдық бітті. Ол кәміне кәлер еті. И вот мама, родная мама Дуня, она умерла в 1973 году. И мы остались сиротами. Мой и младший братишка на 2 года. Еще была старшая сестра Ия, но она была по отцу не родная, поэтому ее сразу забрали с маминой стороны родственники. А мы с братишкой остались у дедушки с бабушкой. Прошло 2 года, и вот приехала тетя Феня и решила забрать. А она хотела взять моего братишку, потому что он был помладше, он был такой хорошенький, веселый, все время к ней подходил, что-то ей мама говорила, чабырга да чабырга, со мной что-то смеялся, все. А я была молчаливая, я вообще эти дни к ней не подходила, и она вообще думала, что я немая. И вот, короче, пришло время уезжать, потому что если там в деревне дождь начнется, да, все, дорог не будет, и оттуда никак не выедешь. И вот сели на дорожку, как полагается. И вдруг я подошла, положила свою голову ей на коленки и сказала «Мигнал». И все, и мама потом рассказывала, у меня прямо как вот шок, говорит. И вот вещи, которые собраны были, братишки, они вот вытряхнулись из сумки, и мои какие вот, подумал, быстро собрали, поехали. Но дождь нас все-таки догнал, это уже в стиле майя. И вот как раз я там обожгла руку. И вот когда стояла у окошка, спряталась, а вот тетя Феня подошла, нашла меня, подошла, успокоила, посмотрела, у меня такой балдырь огромный сразу, конечно, выскочил. Они это все полечили, меня завязали, и вот она меня обняла, успокоила. Ну вот первые 1.5 года мама ее не называла. Ну, потому что вот этот упертый характер Баишевых, он здесь сыграл свою роль. И это будет не первый раз на протяжении всей нашей жизни. Я, наверное, только через 1.5 года, это было уже лет 6-7, наверное, мне шел,
И как-то я прибежала с улицы, такая веселая, возбужденная, что мы там, видимо, с детьми играли. И, видимо, я хотела что-то рассказать, и прямо крикнула «мама!» И от неожиданности сама прям замолкла. Прям так вся зажалась, рот даже так прикрыла. Но потом мама подошла и сказала: ну, если хочешь называть меня мамой, то, говорит, называй. И вот с этого момента мы уже стали как наша маленькая вот семья. И я стала называть ее мамой. Еще помню такие моменты. Мы лежим с мамой, это зима, на снегу лежим, на спине, раскинув руки. И мама говорит: вот смотри на небо, вот облака плывут. И она говорит: вот представляй, говорит, вот это облачко на что похоже, как вот, ну, видимо, развивала воображение во мне. И я вот вижу, то, значит, как будто какие-то звери, то как будто кто-то на коне скачет, вот. А летом или весной, когда тепло было, тоже вот лежали, и помню, вот через листья лучик солнца вот так проходит, и я, вот она мне говорила тоже, мы с закрытыми глазами лежали, и я прямо вот сейчас вот помню, как вот запах леса, и вот как вот струйка, вот луч солнышка, прямо лицо вот так светит тепло. И вот она тоже говорила: вот лежи и вот думай о чем-то хорошем. Вот так она, видимо, прививала вкус воображения окружающего мира. Все говорили здесь вот насчет работы, да, она была очень загружена работой, и как бы бабушек, дедушек, нянек у меня не было, и как бы я с ней вместе на работе. Вот эти вот ночные, значит, репетиции, прогоны, да, они же заканчивались поздно. Я вот помню, засыпала прямо в зале. И вот у меня самые счастливые моменты были, когда меня кто-нибудь из артистов хора на руках несли домой. Но больше всего мне нравилось, когда меня нес дядя Саша. Ну, извините меня за фривольность, потому что для меня тогда все были дяди и тети. Это Александр Панфинович Самсонов. Красивый мужчина, статный. И вот я помню, я в зимней одежде, он несет меня на руках, значит, по улице Орджоникидзе домой. И я так засыпаю. И вот у меня долго-долго вот эта вот детская мечта была, что я вырасту и выйду за него замуж. Вот насчет репетиции расскажу, да. Я же вот тоже сидела всегда и наблюдала. Значит, мама репетирует, и я слежу за артистами хора. Кто чем занят. Потом, значит, я прихожу маме и рассказываю: вот такой-то так делал, это вот так вот делал. Кто-то спал, говорю, у кого-то рот, говорю, не туда, когда закрыть, у него, наоборот, говорю, открыт. Мама так хохотала, мы так смеялись. И главное, я так изображала и мимикой, и голосом. И она вот моментально узнавала, вот кто это, вот Барагонский там, или кто, или дядя Рома, да. Ну, вот, видимо, я настолько... И она всегда меня называла артистка Погорелого театра, потому что настолько у меня вот живая мимика была. Помню еще один момент такой был, видимо, тоже репетиция. Вот тогда только оперный театр открылся, и вот по улице Орджоникидзе. Видимо, еще мы не поздно закончили, потому что я была на своих ногах, еще могла бежать сама домой. Зима, туман такой, редкие фонари горят. Я бегу впереди, я хочу показать, что я самостоятельная, что я знаю дорогу домой. Оборачиваюсь, мама там, силуэт так еле-еле сквозь туман виден. Я бегу, добежала до квартиры, стою у квартиры такая, жду. Мама такая запыхавшаяся, значит, поднимается на третий этаж, второй этаж поднимается, открывает ключом дверь, и я вдруг лечу. Кто-то же был, да, на Орджоникидзе 44, да? Угу. По соседству. Да, вот так вот коридор. Я по этому коридору лечу и падаю, там огромный палас лежал. Я падаю на палас. Я заплакала, но не от боли, больно мне не было, потому что зима, я одета была, ну как, боки у нас, как всегда, потом ватные штаны, потом вот, да. Мне больно, мне было обидно, что вот я показываю, что я самостоятельна, что я могу уже сама ходить, значит, по улице. А мама так перепугалась, ну вы представляете, считай, почти ночь, ребенок там куда-то бежит. Она потом тем более мне рассказывала, что у нее был самой случай страшный, когда она еще жила в Залаге, транспорт тогда не ходил, она рассказывала, и вот она бежала, и какой-то мужчина за ней гнался, и она всю дорогу бежала, и она настолько испытала такой стресс, что у нее вот потом был нейродермит, и она потом лечилась на водах Кавказа очень долго, да. И вот, видимо, у нее вот это все тын-тын-тын, я такая, значит, маленькая бегу. Но потом это у меня, конечно, все забылось.
потому что боли физической у меня не было, а была боль такая, да. Самые яркие моменты тоже помню. Вот тоже, наверное, вот год 76-й, 77-й, дома. Она сидит на кресле, и одна нога у ней в гипсе на табуретке, и она вот тросточкой мне вот так показывает, где мыть мне пол. А я как юла, вот вокруг себя вот так кручусь, она говорит, вот там, вот там. Тороплюсь, потому что на улице друзья меня ждут, мне же надо все быстро сделать, туда побежать, значит, да. И вот у меня тогда вот, видимо, нога была сломанная. Никого не было, никакой помощи. Я маленькая, что-то мою там вокруг себя. И очень быстро, шустро. И я еще помню, что мама меня всегда учила: Таня, вот ты давай спокойно, как бы говори медленно. Я же как частица такая, знаете, атомная, я все время так быстро двигалась. У меня все тело было всегда в синяках, потому что я дома стукалась об все углы. И вот когда на репетицию тоже приходила, да, то там что-нибудь, светильник какой-нибудь уроню, да, ну просто вот такие движения хаотичные. А мама всегда была спокойная, она и дома была спокойная. Но на репетициях, конечно, понятно, она строгая была. Помню наш отдых, это в 85-м году наш отдых в Болгарии. Вот тогда вот первый раз было Черное море для меня. Первый раз я приехала на море. Сейчас я живу на этом море, правда, с другой стороны, город Геленджик, Краснодарский край. Вот. Как раз вот на днях разбирала чемоданы, нашла фотографии, там есть. Мама дома, она была такая, ну, домашняя, веселая. Очень вот дома она ухаживала за собой. Вот я видела, как она доставала, шкаф, кстати, у вас же, да, музей хранится, из полочки она доставала свой НССР, у нее такой был кожаный, и она пальцы свои, маникюр делала. Вначале она в ванночку окунала пальчики, значит, потом убирала кутикулы, потом, значит, это вот лак, потом закрепитель лака, да, потом, значит, прическа. Каждый вечер. Вот люди все видели заключительный этап, когда она с прической, да. Я видела начало этого этапа. Вот это закручивание этих бигудей. Тогда они еще были такие вот, знаете, твердые такие, вот резинка вот эта тугая, да. И сзади накручивала я ей волосы. Потом, значит, она одевала на ночь, такая сеточка была черненькая. Помните, фильм был «Бриллиантовая рука», и там Андрей Миронов в такой сеточке? Вот такая же сеточка. Потом она сверху, значит, делала платочек и вот ложилась спать. Так что красота требует жертв. Да здравствует шейный хондроз. Часто она меня дома, да, вот после репетиции, вот она вот просила, у меня спина болела, она просила ее вытягивать. И я маленькая, помню, она ложилась, я прямо ее за ноги вот так вот тянула. Она руками держалась, я тянула, вытягивала ей позвоночник. Потом она ездила, лечила позвоночник часто. Я закончила 8-ю школу, с 1 по 10 8 училась. Параллельно вот в музыкальную школу начальные классы ходила, да. Потом у меня уже институт, потом я родила ребенка. И, кстати, вот что связано с рождением ребенка. Да, это 90-й год, я приехала на зимние каникулы и обрадовала, в кавычках, маму тем, что я беременна. Ой, мама была против. Категорически. Я даже помню, вот тогда у нее в комнате пианино стояла. Она собрала какой-то пакетик, поставила пакетик и сказала: иди на аборт. И я вот тогда первый раз в жизни, вот этот вот упертый вот характер Баишевых, да, я тогда первый раз в жизни маме сказала: нет, я не пойду. И, знаете, не зря, потому что это мой, в итоге это получился мой единственный ребенок. Сейчас у меня дочке 34 года, у нее 2 детей, это мои внуки, 12 лет Таиру и 10 лет Тионе. Все живут со мной в Геленджике. Видите, она меня взяла на воспитание, когда ей было 50 лет. Мне было 5 лет. Да, 50. И вот приведу такой, да, пример. Вот наши известные артисты, да, Людмила Гурченко, да, актриса Яковлева. Вот, наверное, многие слышат про их детей, да, какие, да, что с этими детьми случилось. Вроде родители известные, все своим детям дали. Вот чего не хватает детям? Ну, я вот скажу, так как мама у меня тоже всегда была загружена, всегда на работе. Нам именно, видимо, не хватило
внимания и любви родительской, потому что все было отдано работе. Я вот даже помню, вот когда я засыпала у входной двери спиной к двери, чтобы когда мама зайдет, откроет дверь, и я не пропустила ее приход, и рассказала, как прошел мой день. Потому что мы вообще целыми днями не виделись. Поэтому как бы немножко обделены были вот вниманием родительским. А мама так вообще, она же взяла меня в 50 лет, пятилетнюю. У меня уже был свой сложившийся характер, да. Тем более еще такой характер, тоже упертый. Что-то, если не по-нашему, то обязательно должно быть по-нашему. И вот этот характер мне именно дал вот тот момент сказать маме, что я не буду этого делать. И я сейчас очень счастлива, что я выбрала именно семью в свое время, когда вот тоже у меня пошли внуки, старший в 13-м родился, вторая родилась в 15-м. И я ушла из библиотеки с работы, хотя я была заведующей отдела искусства Национальной библиотеки, тоже нынче столетие библиотеки. Вот я ушла, потому что мне надо было нянчиться с внуками. Я помогала своей дочке. И я выбрала семью, а не работу. Потому что я сама как бы в детстве, видимо, уже, так сказать, намучилась отсутствием мамы, так сказать. Вот, поэтому у меня семья на первом плане. Отан Феврония Алексеевна Хулабра тоғонтан тақсан баран хоқ болбута быхлаға ди, ухуннук олар бута ди? 92 года. А знаете, я считаю, что я глубоко в этом убеждена, что мама могла бы дожить и до 100 лет спокойно, потому что стала уже, ну, она недолго лежала, она просто, когда уже приезжали врачи, я вызывала скорую, она мне отказывалась пить, отказывалась есть. И знаете, есть, говорят, такой синдром усталости, когда человек, у него все в порядке с организмом, у него сердце вообще вот все хорошо, все органы, все работает хорошо, у нее все зубы свои, да, но просто когда человек не хочет жить, это невозможно ничего сделать. Мне врачи так и говорили, вы, говорит, вообще, говорит, не виноваты, и вы не сможете ничего сделать, просто она не хочет жить. И она вот тихо, спокойно вот так вот ушла. А жила, могли бы 100 лет вот вместе с ней, кстати. Потому что без работы осталась. Она, знаете, как говорила? Она говорила, вот я живу, говорит, а вот мои все друзья ушли, даже, говорит, те, кто моложе меня, говорит, ушли. Как раз вот ее самая тоже близкая подруга была, балерина Степанова. Да, вот, да, Евдокия Степанова. Вот, и она вот после этого очень тоже вот как-то это восприняла тяжело. Ну и не стала ее любимого человека, конечно, Германа Годовича Перельштейна. Феврония Алексеевна курдук крагыбай искирбях жақтар, холобро олоғын ұстата бир кихini таптабы деп. Да. Огынан баран, бу кихилин кинилер олоқтора бирге болбатаға битче. Ол туғынан бу Мария ән Үлелер музейгар нахачугай эпистолярный роман ден кино холду бутади, ол туғынан кәпсәрі. Феврония Алексеевна Катерина Опсенен 2004 жылдагы билсибитим хаңарды музейга, музей музыки и фольклора народов Якутии үлели кирен барамын. В виде мемуара выдающиеся деятели культуры и искусства Якутии. Бу проектка хамай маңнайгы, бу именно тох оғылдар кейбітнен бияқа Феврония Алексеевна болар, потому что Аиза Петровна кене оғытын күрдік әді. По соседству олар да әді, онна кем Аиза Петровна әдір. Феврония Алексеевна олақ бастығынан оғылаған дер, оны отчыларға мен әпәдер оғабын, қағанда кеме дағаны оғыл батағым дағаны видеоға интервьюдал батақ кейбін, тем более бұғырдық артақ олақ білдер жоммытым мен қолбыра кенегеттен, оны ол музейімі істенеттен ақыпты бұлақпына Феврония Алексеевна байшываны бәйтін деген ол ұстықтақпын. Ол ғанан баран Аиза Петровна оны әппіді. Ән кене ұстарғар, кене хөбләе хоға, оны ән бұлау говори ғынақтақын дебіді. Феврония Алексеевна, которая бельсен, терпионен капсетен, бири бхау говори ганан, Феврония Алексеевна дер видео олоғылуаппын, аудио олоғпын сөп. Мен үйем сағым тұқара радио ләбітім, олем мен олоқ мандық кадрға олоқыс жоқпын барбаппын дерсіп. Но мы ее уговорили, ол күрдік бәйге кенене 2 күн ұстата жетер темі съемкалы бұд.
Кені бәйтін олғын туғынан бірге үлеләбет, айыр үлеләбет жонларын кітары Эльмар Николаевич Жирковта, Полина Константиновна Резинская, лақ күрдік ұлақан жонлар бұт тұстарын хаш үтті көпсәбіді. Оны бартын съемкалау бұт, бартын теспік бұт, оны олық қылғасты кені әтін харбыта Герман Годович Перештейн туғынан. Герман Годович туғынан әппетін кәнеттен оны хем бір білі жейтігер керен бараңын білі музей күрді қарар бұланы. Сервантын үрдетер нахаш өйдік оны портрет тұрар, оны хақалы жүхіннәқ бұл батақ. Ханны карамук дядетін харцката тұрарсыр. Оны оланы білі кені кәпсәбітеттен, оны разы білі әдер кызкын, сразу ол білі қаддағыр білі маннық ол любовны теманы кадақ бітігір сразу білі интерегбит сүттер болан жағы. Оны олағаны білі иеталахан олғанан бұран кені маннық тенеп біті. Бейі бірге болып бұт әті олғанан бұран очтауға хәвескай бұлас, бейгені бірге оңыр батауға денеп біті. Оны ол кәнеттен ол секретін ол қари батаға. Ол харцката ол тұрар Герман Годович биллер антойдуга биллер бу Ажолюкос Дубоктен ол харавик хор мальчиков туга руководителя төрүттәбе кихиден олонлук тенеп бите. Ол гадан бирол курдук сыллар ахаллар. Онтон Ферония Алексеевналын биһиге ол хыллартан хагалан биле олон догортухан барабыт кени биле бейтин отун курдук олох постоянно күйтер. Биле кофе чай, биле меха именно ден тема атылхан баран ол биле хасырды телефонын кепстен баран кирен чайда, онан жонны кепсетебит. Ол курдук чугасыхан баран жол онна арылдан кепсебите. Онна буллаганы оказывается кени уятин сахан тухары ол хорусубут перепискалара, биле эпистолярты романнары кенеха барыта харалан хатар буллади. Хорох чахан, конечно, оттабыт эте, улганыма хорох чаха бар. Оны буллаганы ол онна кепсиригер, оны буллаганы уже биле бей музей бі планы кейінен орғынан жарықтанын бардағады. 2-тігінші опсанын 5 сылттан музейіне виде экспонаты дейіне оңыран сағалапыт 2-тігінші ағасылттан. Ол ең ол онно мен біле интерегім ұлықтыбыта. Бұл опсайынан бұл кенер тапталарын тұстарының қайдара кенне ұстуханады дейін. Именно, чтоб она сама рассказывала воспоминание свое, да. Аны улағыны Феня Алексеевна бастықы очерт кене әлуенініне эпистолярный романын полностью туттар бұта музейге. Суруктар. Бұл сұруқтары музейге фондаға тұттарабын дебіті. Онна бұллағына жәйті өліен ағай еніне ғылға хөбілеспіті. Именно бұл Герман Годович тұхынан кәпсирге, оны біхей ол тұхынан кейіне ұстар бұдығыр. Ол ең бұллағына бұл городской парка бұд скамеечкатығыр, лавачкатығыр оларын әрі ол съемка бар бұда. Bir частан ордук кені кәпсәбіті. Шүйдік оларан біле аралан, спокойно оларан біле ол біремеға, ол Герман Годович олы прямо біле қарағар көрір күрдік оларан кәпсәбіті. Ол съемка барыта біхе фонда бұда қаралан сытар. Онтон, оны біхе договорис кімі бұд кейінен оруқ бұттен. Но, к сожалению, Феня Алексеевна 2-тігінші оңғыттаға хоқ бұл бұда. Біхе кейіне біт 2-тігінші 19 сыллақ оңғылан тақсы бұда. Ол кейіне бітін оңыр бұд, біхе музей бітін кітәрі тәңге үлелән оңыр бұд оғылырынан болалар. Колледж культуры и искусства студенттары. Документальный фильм с игровыми элементами был бітәхіп. Ол ең бұлағына документальный Феня Алексеевна кәпсәбітінен, оны артистар бұтынан біяға бол бұттара театр юного зрителя артистара. Татьяна Захаровна бігеға музей бітігер бұл Феня Алексеевна материалын батын тұттар бұда. Ол ең бұлағына ол блачылара, ол біле интерьерге, ол кейінеға еген ол Феня Алексеевна бәйдің кендері интерьер тоқтары келбіттер материаллары. Қолыбыра ол жейтін біле көрдірерге, тәхарыската актриса қолыбыра ол таңайын кәппіті. Была у нас песня, которую мы не допели. Впервые увидела Германа Перельштейна, когда Галина Михайловна Кривошапка показала фотографию коллектива хора радио. Вижу его лицо такое, и не якутское, и не русское. Почему-то на меня это очень подействовало. Такое ощущение, что у меня что-то оторвалось от сердца и упало прямо в пятку. И меня как-то бросило в такое состояние. Я застеснялась и фотографию положила на стол. Наша первая встреча состоялась на 3-й день после моего приезда в город Якутск, во время прослушивания певцов. Набирать артистов приехали педагоги из Свердловска. Меня пригласили слушать молодых исполнителей. Мы сидели с Анастасией Петровной Лыткиной,
И вот я чувствую, этот молодой человек рядом. Через день я пришла на радиостудию. Хор закончил занятие, все ушли домой. Но вдруг из комнаты выходит Герман Годович, улыбаясь, извиняется, что отпустил хор. Мы долго сидели и разговаривали. Он был очень интересным собеседником, и я многое узнала о работе на радио. Так начался наш творческий тандем. Я хормейстер на радио, а он концертмейстер на радио. Но, увы, это долго не продолжалось. Мы работали вместе всего 1 год. Уһун гәмәйдәк таптал дем булла. Уһун болжак. Үйетті тұғыр. Тёрдан сылустата Герман Годович соқ болор дери. Оны буллагана хэп то именно бу таптал ыраха ден этехпен барам, потому что кини платоническое. И мама рассказывала, что они вначале влюбились друг в друга только именно увидев фотографии. Они вначале еще друг друга не видели живьем. Он увидел там где-то ее фотографию, и она увидела. И они чисто по фотографии. А потом, когда он уже вот его сослали, полицейные же, да, сослали в Якутию, и вот они встретились, и вот тут они прям вообще, значит, влюбились. И еще помню, был случай, мама рассказывала, в Москве. Он, значит, знакомил ее со своими, ну, как бы сватовство было, видимо, да, тетками. Как мама говорила, те, говорит, еврейские тетки, говорит, сидели, говорит, за столом, говорит, и вот маме так не понравилось, говорит, при мне начали на еврейском, да, а нет, специально, говорит, на русском. Сначала до этого на еврейском говорили, а потом, говорит, на русском, чтобы я поняла, стали ему искать прямо при ней же ему невесту. И у мамы прямо вот как, ну, этот наш характер, ведь же вот баишевский, да, и все. И у ней вот немножко вот как бы вот это все отошло, что не дадут им жениться. И как бы на этом... Бейдерин тоқтыр. Олата буластаганы, онна ол түткән жона даганы утар бутта. Да. Барыта утары Да. бу. Представьте себе, что руководитель Да. советского профессионального Да. коллектива, Да. телевидение и радио, Да. понимаете? Моральный дух, моральное облико морали, вот там. А тут полицейный из Литвы. Да. Еще хорошо, что он еще устроился работать концертмейстером. Олимбарова Билли Хохтах. А тут мало того, что он работает, так еще любовь тут, понимаете? Да. С кем? С советским руководителем, Да. Февронь Алексеевна. Это вообще никак не... И так старались тихо-тихо, ее любили, уважали, ценили. А могли плохо расстаться с Февронь Алексеевной. Это Это правильно. тогда совсем не Фени смешно Алексеевна было. партия иннегран ыландар иннелер хемелевиттер. Да. Даже вот такое было. Ол нашу да кепсевте, ол биле воспоминания дагар. Беги атактыр бастыр кебет Фения Алексеевна төрөбдө сүслүгөр анан республика үрдүн хүрдө кулаган тараханнар болулар. Сквер Карла Маркса кини атынан именной ыллыр скамья аралынна. Онна отто беги музей битигер бу андыдагы музыка күнүгер фея музыка ден бу беги фонда бутер хараллатар материаллар тахсан выставкалары туруга ден. Олин бу беги, конечно же, бүгүнгө кылчтар бут беги самай билет тутакчым бу эми ол выставкага келехтере открытияга бар булуктара оннаттын бу Жакускай кора толуктактарын ылчтарын ол күн беги музей бутата ана агас болу бахалста келен көрүн сылжын ычтан япын барам. Сахан оротун бир чулуу уола жогурда хуриятчы Уйбан Гоголев Феврония Байшева 6 сахагар анабыт кохонугар өссөм аннык тыллар бааллар. Уон тарбаккар иңере сылжар уян ейи алыба. Итихин дорхон далбар хотунугар бахыба. Кыржыга да сака херигер музыка искусствата сайдаргар улахан кылаатын киллер бит дорхон далбар хотуна. Феврония Алексеевна Байшева сырдык ата үйелерге аттана туруга. Анығыз бериге көрсөк қайдері әтәңе болды.